IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impakamo to Philippine Statistics Authority when PSA ang imato ti produksyon ti pagay ken mais iti Ilocos Norte iti may kapata quarter iti 2025. Sigun ti ahensya ang imato ti produksyon ti pagay iti 1.42%. Imato met ti produksyon ti mais iti 17.01%. Gapo iti panakailawlawa ti panagmula ti yellow corn. Naipalawag met ti ahensya ti performance ti livestock and poultry sector iti probinsya iti isumet laeng a panawin. Dagitoy adatos ket may pakita iti agdama kasasaad ti sektor ti agrikultura iti Ilocos Norte. Para iti IFM News, Idol Spider Rodas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.